Masang damna pha eipeuva Pathen loupi thangvah in lang, tusun phat a Pathen thu a ikihoulimna diuva ithupi diu chu hile, athahatna kilahsah ti hi thupi a imansah diu ahi, athahatna kilahsah. Bible chang tusun phat a ikitilkhou diuvin, Second Chronicle bung 16 chang 9 na asim u hite. Ijeh inem itile, Pakaiyin leiset pumpi hi asuhvet atouvet a, ama dinga lungthim nolna beihel miho thalheng a thahat kilandohsah ding agot jing jeng ahi. Bible theng chang Pathen chan chu phattheiboh peh un lang. Pathen lekhabu theng in asei bangin, athahat thilbol theina nangma a kilahsah nom ahi sopi, tuni phat hin giltah in gel leu hen. Nat hesoh genthei thil tijat um tahtah nato em? Hiche a chun ama thangvah in, chutile aban thahat thilbol thei nangma a kilang ding ahi ti hi Pathen mina iphondoh nom u ahi. Hijeh chun athahatna thilbol theina hi nitin a hi, eiho Christian dihtah ho ihiuva chun akilahsah neo Pakai in leiset kon kimvel ning li avetsuh avetto ahi chu, aban thahat akilahsah, nangma a athahat a thilbol theina kilahsah nom jing ahi ti hi sumil lou diuvin Pathen minin ikitem nom kit un ahi. Hijeh chun tulai nat hesoh genthei jeh a lunglium lou, ahilou lung hesoh genthei natna thoh um jeng uva ahilou, hiche a chu Pathen ban thahatna kilahsah theina diu, ama loupina imuna diuva chun, anti nei le hel a ama thangvah a, hijeh chun mi panpi ngaite panpina na itobang a natoh em? Ahilou anchang them sel khat sel ni thao tui chi lhumal cha kisam ho, hijeh chun genthei kithopina na natoh ahi chun, athahat thilbol theina nanga nakilahsahna ding lampi chu hung hi ahi. Hijeh chun sopi u le nao, giltah in gel u hite. Ama dinga lungthim nolna beihel a um miho chu mi nunnom, athilbol thei, athahatna kilahsah jing nom ahi ahi. Hijeh chun tu thil danglam ahung lhun teng jongle, ahung lhung itu ichan chung uva hi ama thahat thilbol theina kilahsah got jing diu ahi ti Christian dihtah, ahilou le Pathen hing ho, nangma mi pengthah dihtah nahi a chun, athahat thilbol theina kilahsah jing angai jin ahi. Chuna dinga chun itobang na insunga hung lhung am natna, ahilou le kana jumna, jachatna lhun lhung am, hiche a chu ama nathangvah ngam ding ahi. Hijeh chun Pathen thangvahna hin aban thahat thilbol theina kilahsah ji e ti hi pet le pet na danglamna imu thei e ti hi Pathen mina sopi u le nao teho, chomcha khat ikitilkhou nau athu Pathen in chan cha din phattheiboh peh tauhen. Amen.